Hola, mi nombre es Ángel Gutiérrez y este video es para explicarles la auscultación pulmonar. Es un proceso clínico que aporta grandes datos sobre el parenquima pulmonar y las pleuras. Se utiliza el estetoscopio, que es un instrumento acústico que lleva por partes las olivas, que reduce el sonido ambiental y aumenta el sonido corporal. Lleva el muelle, el tubo en Y, la manguera, la campana de baja frecuencia y la membrana de alta frecuencia. Para auscultar a un paciente se ausculta del lado derecho, ya que la mayoría de las personas son diestras, y esto nos ayuda a examinar la punta del corazón y el vaso. Para auscultar se comienza sobre las vértices de lado y lado y se va de lado y lado sin dejar ningún espacio. Por el lado posterior, así, por el lado posterior, de lado y lado sin dejar ningún espacio también. Y debajo de la axila, que se le pide a las pacientes que levante el brazo de esta manera. Del otro lado. Para hacer la auscultación se le pide al paciente que respire por la nariz con la boca entreabierta. Para medir la frecuencia respiratoria se finge que se está tomando el pulso para que el paciente no cambie su patrón respiratorio. El patrón respiratorio es entre 12 a 16 por minuto. Gracias.